Merhaba. Bugün Megane arabamızın kapı kollarının çok kötü hale gelmesinden dolayı bunları sökeceğiz. Sonra temizleyip tekrar takacağız. Bunu sökmek için şurada şöyle görüyorsunuz. Şurada bir kapak var, vida kapağı. Onu sökeceğiz. Ben şöyle bir şarap açma aleti kullanıyorum. Çakının içerisindeki. Bunu açtıktan sonra bunu böyle dışarı doğru çekelim. Normalde oranın anahtarı farklı ama şöyle ince düz tornavida iş görüyor. Hı hı. Vidayı kaybetmeyelim. Daha sonra bunu tutan tırnaklar var sadece. Şu şekilde biraz kabloyu çıkarttıktan sonra arkadaşlar burada şöyle bir yay var. Bu yay bayağı da gergin. Bunu çıkartıyoruz. Şu an görüyorsunuz ellerimi simsiyah yaptı. Çünkü maddenin ne olduğu belli değil yani. Akmış bir şeyler olmuş. E, Bir de şuraya dikkat edin. Burayı kırmamaya çalışın. Bu ne işe yarıyor derseniz. Bu yayın geri yerine gelmesini sağlıyor. Tabii şu an kablo orada olmadığı için anlaşılmıyor ama çok hassas bir parça. Dikkat edin buna. Bunu temizleyeceğiz. Daha sonra tekrar yerine takacağız.